Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn, tercûma Riyadussalihîn 28. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me hedîsên derheqê mucahedê yanî li rêya Xwedê de ji bo rizaa Xwedê xwe biêşîne me ew hedîs dixwendan. Em guhabî hedîsa 180, 180 gura rîza Riyadussalihînê em hedîsa 180 î em ê ji wê dê dest xwendinê bikî Xwedê hez bike. وعن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله. أبو صفوان عبد الله كره بسر أسلمي افجي صحابي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام شوي هاتيا نقل كرن رواية كرن دبيجه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا هولی خير الناس من طال عمره و حسن عمله. قنشتر انسانا خیرتر انسانا باشتر انسانا کسی که عمروی دریش و عملوی سپحی عملوی رند کریاروی قنج یعنی عمروی دریش و هر بجل عمر خواه دریش داجی هر کریار باش پی آنینه و عمل قنج کرنه خیرتر انسانا اوه. خود حشو انسان ولی که عمر وی دریش و وجه عمل ویجی کریار ویجی قنج. خود ما بکش و انشالله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. اف حديثها الترمذي امام ترمذي نقل كليا الكتاب خدا جه و اف حديثها حسنه. يعني نه ضعيفه و يعني باشه رنده. و نه صحيح او سالمه جی بله حدیثی که رند يعني رنده باشه. يعني چو حدیث رند یا نرند گرا سند آخوا گرا زنجیر به هاتی کایی ما. یعنی ما او سند وکه زنجیره که هر راوی هر یک کو او حدیث نقل کریه شون خوا او نقل کریه شون خوا ولی ولی حتی هاتی گوهای و کتیبه که ترمذی که بخاری که ابن ماجه مسلم. او جد او وکه حلکک وکه خلککک یا زنجیره وکه حلقه یا زنجیره وجا او هگر قوی بن و اولادار بن و ام بیجه راستگو بن و حافظه و او و سالم به او حدیث به سالم. گروه تگوهرین حدیث حسنه صحیحه متواتره عزیزم و ام بیجه فرده و منکره و ام بیجه هولی. چشید چشید حدیث هنه. بله. حديث صدو حديث صدو وعن أنس قال غاب عمي أنس بن النضر عن قتال بدر. أنس بجا مامما يعني أوبما أنس كور النضر نکر بی اشتراک حرب و بدره بکه. حرب و بدره تو حاضر نببی که مانعیوی در کد بی. ولی ما حرب و بدره نه مجبوری بهنگه حرب و بدره چون که نچوبین مسلمان نچوبین حربه. بو هدفک دش بو هدفک ده کاروان قریشیا کاروان مشرکا تعجیز بکن. یعنی مال و بستینن چون که معلومه مال و خانی و کد و کسبا مسلمان همی مابین مکه و راوی بین چوبین مدینه. هجرت کرد بین چوبین مدینه. و جا دوان اوجی ضرر بدنه مشرکا. چوبین ولی توافقا حرب چه بی؟ لقب آوادا و جا بیجه مام ما آب ما انس کور نظر اشتراک حربا قتالا بدره نکربی اشتراک نکربی روی حرب ده حاضر نببی. فقال یا رسول الله غبت عن اول قتال قتلت المشركين قاتلت المشركين. گا و جا مام ما گوت پیغمبر خدا یا رسول الله از ما اشتراک و حرب اول تب کفرا را کری مشرک را کری مخابن بی اراده ما از روی حرب ده حاضر نبیم. الوی حرب ده ما نکته جه نگرد. مخابن او فرصت او امکان نکرد دست مدا. Le'in le'inillahu eşhedeni qitalel muşrikine leyerayennallahu ma asna'u. Heke Xwedê bike qismetê me, bike nasîbê me îştiraka herbîk de piştî Herba Bedrê îştirakek herbê de Xwedê bike nasîbê me û ez îştirakî wê herbê bikim. Herba muşrika, herba kafira, ew kafirê henda zilm û neheqî li misilmanan kirîn. Leyerayennallahu ma asna'u. Xwedê Tealê bibîne ku ez ê çi bikim. Ez ê ez ê çi bikim. Rabbul Alemin yanî yê muşahede bike ku ez ê çi bikim. Ez ê gelek xwe biêşînim. Ez ê gelek xwe bişidînim. Felemma kane yewmu Uhudin inkeşefel muslimune. Wextê bî herba Uhudê misilman şikestin. Misilman ewilkê muzafer bîn û piştî hingê mixabin gura hin bêtedbîriya hin misilman wezîfa xwe tam pey nanî hina misilman şikestin bilav bîn û feqale Allahumma a'teziru ileyke mimma sana'a haulai yanî ashabehu ve ebra'u ileyke mimma sana'a haulai yanî l-muşrikîn. Vêca mamê me Enesê kurê Nadr Hûlî dua kir got, Allahumma, ya Rabbî, a'teziru îleyke, ez uzrê xwe dixwazim ji te, ez efwa xwe, uzrê xwe dixwazim ji te, mîma sena'a haulâî, yanî eshabehu, ji te, hefza xwe dikim bi te, ez uzrê xwe dixwazim ji te, ji vêya ev dikin, ji vêya ev dikin, ev ev kî ne? Yanî hevalên me, misilman, ev çi direvine, çi bilav dibine, Ez uzrê xwe dixwazim ji ber vova ez uzrê xwe ji te dixwazim ya Rabbî. Ve ebre'u îleyke mîma sena'a haulâî ya'nî l-muşrikîn ez ez berî me, ez dûr im, em pê ne razî me bi vê tişta ku muşrik dikine, ev evên di dikine ku muşrik in, yanî ez ji ber vova uzrê xwe dixwazim û ez ji vo berî me û ji gunhê vo berî me ya Rabbî yê muşrik dikine. Thumma teqeddema, piştî hingê şûrê wî li destê wî da û da yanî pêş da ço, pêş da ço û hicûm da ser kafira, festeqbelehu Se'd ibn Mu'az, ji Se'dê kurê Mu'az, ew jî sehabîkî bî, rasta wî hat, qale, feqale ya Se'du, ya Se'd ibn Mu'az, el cennetu ve rabbil ke'beti. Înnî ecîdu rîhaha mîn dûnî Uhudîn. Veca mamê me Enesê kurê Nadr got, Ya Se'dê kurê Muaz, yanî me Se'dê kurê Muaz pêşiya wî rasta wî hat, El cennetu, el cennetu, got hedefa min cennet e. Ve Rabbîl Ke'betî, ez bi Rabbê Ke'bê dikim ku Rabbil Alemîn, ez bi Rabbê Ke'bê dikim, Înnî ecîdu rîhaha mîn dûnî Uhudin, ez bêhna cennetê Pişt girkê Uhudê de seh dikim. Bêhna cinetê tê kepê me, bêhna cinetê tê difna me. Ez bêhna cinetê seh dikime û pişt girkê Uhudê de. Îro ez ê biçim cinetê Xweda hez ke û ez ê xwe biêşînim. Yanî bêhna cinetê tê min. Qale Se'dun fema stata'tu ya Resulallah ma sena'a. Vêca Se'dê kurê Muaz dibêje, Piştî we got, min guhê xwe doye berê min, min berê xwe doye min nêrî ya ew dike ez niko bikim. Ya ew dike kes ji me niko bike. Fema stata'tu ya Resulallah ma sena'a tişta kirî min nekorî ez bikim. Ew qoh xwe êşand û ew qoh û canê xwe danê erdê, canê xwe da pêşiya xwe û hicûm da ser kofra. Qale Enesun, Fewecedna bihi bid'an we themanîne darbeten bisseyfî ew ta'neten birumhin bisseyfî ew ta'neten birumhin ew remyeten bisehmîn. Vêca biraziyê wî Enes, yanî Enesê kurê Malik dibêje, Qale Enes, Fewecedna bihi, me vêca yanî me şehîd bî, piştî herbê, piştî herb xilas bî, bilav bîn, yanî me misilman şikestin û me vêca ser bedena wî, li wicûda wî de dît, bid'an we themanîne darbeten, 80 û tiştik birîn, 80 û tiştik birîn ser laşê wî me dîtin, darbeten bi seyf, û birîna şûra, ew tanen bi rimh, birîna rima, yanî rim lê dabîn, rim rim wicûda wî de dabîn, ew remyeten bi sehmin, yan jî avêştina tîra. Ew qa tîr, ew qa rim, ew qa şîr lî ketbîn, 80 û tiştik birîn me li wicûda wî de dîtin, ew quh birîn lî vebibîn. ووجدناه قد قتل me nerî hatî şehîdkirin ومثل به المشركون muşriko ew musle kiribîn. Musle mana çi ye? Musle piştî kuştin jî bela xwe jî venakin, kepê wa jê vedikin, guhê wa jê vedikin, kezeba wa dertînin, ronê wa dişkênin ji re dibêjin musle. Yanî piştî mirinê jî vêca ew dîna xwe lê vedikine. Ha yanî musle muşriko musle lê kiribî. Li dînê îslamê de musle nîne. Lê belê mixabin kafir û vê dikine her wextê berê jî dikirin û zemanê me de jî hûlî neheqiyê zulmê li misilmanan dikin. Fema erefehu ehedun îlla uxtuhu bi benanihi Yek ji me ew nas nekir. Yanî ez biraziyê wî bîm, min mamê xwe, min apê xwe nas nekir. Yek ji me ew nas nekir, ji xeynî xwêka wî ew ji tiliya wî nas kir, ka tiliya wî xwehr e, ka yanî elametek, îşaretek ya tiliya wî heye, tiliya wî bi wê nas kir. Yanî wicûda wî êdî nate naskirin. Nav birîna de, nav xwînê de, hingî kibî qet û qusas, parçe parçe kiribî wicûda wî. Yek ji me ti ne me niza ew e ne ew e, heta xweha wî hat gale ev e, ji tiliya wî nas kir. Ya. Qale Enesun, Kunna nera ew nazunnu enne hâzihil ayete nezelet fîhî we fî eşbâhihî. Vêca Enes dibêje, Me welî texmîn dikira ev ayeta heya Quranê ev a niha em bixwînî derheqê wî û yên wey wî de nazil bibî. Me welî texmîn kir ayet nazil bî piştî vê me welî texmîn kir ev ayeta Quranê derheqê wî û yên wey wî de nazil bibî. Me behsa wan kir ayeta Quranê. Manê me navê wan nagot lê belê îşaret kir bal wa va. Kîj ayet e? Minel mu'minîne rîcalun sedeqû ma ahedullahe aleyh. Ji mu'minan hin qehremanên, hin mêrxasên, rîcal mana mêrxasên welê hene, sedeqû ma ahedullahe aleyh. Ew soza dayîn Xwedê ser sekinîne. Ser soza xwe ya dayîn Xwedê sekinîne. Soza xwe pey anîne, ehda xwe anîne cih. Îla axiril aye. Veca ev ayet we minhum men yentazir. Veca hin jî weke yanî hin we mesela em bijî xwe kirine qurbana dînê Xwedê û ew soza ehda dayîn Xwedê pey anîne, hin jî hîviya dûra xwe ne ka kengê dûra we yê bê. Ew jî yanî ew jî fedakar in. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika vey ra neqil kirine. Em guhayî hedîsa 110ê. Hedîsa 110ê, Ve an Ebî Mes'ûdin Uqbete bnî Amrî l-Ensarîyî l-Bedrîyî qale lemma nezelet ayetu ayetu s-sedeqetî kunna nuhamilu ala zuhûrina fecae raculun feteseddeqe bişey'in kesîr feqalû murâ'in ve cae raculun âxeru feteseddeqe bisâ'in feqalû innallâhe فقالوا إن الله لغني عن صاع عن صاع هذا فنزلت الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. Çi dibêje Ebû Mesûd Uqbeyê kurê Emrê Ensarî El-Bedrî, ew ê ku îştiraka Herba Bedrê jî kirî. Ev zatê her bêje çi ye? Bêje qale, bêje, Lemma nezelet ayetu sedeqetî, wextê ayeta sedeqê, yanî xîrkirinê, moldayînê da nazil bî, ew ayeta teşwîqa însanan kir ser vê nazil bî, vêca hiniş me Em bijî borên mal dan pişta xwe. Em bijî xurme, ka îmkanê we yê madî çi ne, vêca kirin bor dan pişta xwe û anîn. Anîn meydanekê kom bikin, bi qena bilav bikin nav feqîr û fuqerata da. Vêca hina jî em bijî çapikik, çapikik yanî ne elbik jî çapik, manî me çapik gora ez dizanim çoriyêka Elbe ye, elb. Yanî elba dexlê, elba xurma wê berê bi elba firaxa ew ê dikirin dipîvan. Ha vêca çapikek yanî em bijî sê kêlû, çar kêlû xurme, em bijî pênc kêlû xurme danîn. Yanî her kes gora quweta xwe. Vêca dibêje çi? Nuhamilu ala zuhurina. Me bor dida pişta xwe, walê me tişt bor xwe dikiran, me taniya Dotonyo Hulê, Fecae raculun. Feteseddeqe bi şeyin kesîr. Me nerî zelamek hat gelek gelek holî gelek gelek sedeqe anibî. Gelek gelek mal anibî. Feqalû muraîn. Veca melime minafiq hebîn. Nav xwe de gotan ev he riyakar e. Ev gösterişê dike. Ev he riyayê dike. Riyatê têxin nav hişê xwe de. Ha. Ev qe mal tîne dil xwe de bijim ev qe mal aniye. Wecae raculun axeru veca yek di hat yek di hat feteseddeqe bi sa'in em jî çopikek çend kêlokek xurme anîn feqalu veca dîsa eynî wa munafiqa got innallahe leganiyun an sa'i hada hada Xwedê ne hewce çopko viya Xwedê ne hewceyî çend kêlwê viyê xurmana a vî çi aniye. Ev çi tişt e? Yanî heçî gelê bon gotan ew riyayê dike, heçî hindik dido îmkanê wî ewqas gota ev e he ma qey Xwedê hewce vê ye vê vê tînine. Fenezelet hingê ev ayeta ha nazil bî ayeta Quranê nazil bî Ellezîne yelmîzûnel mutewwi'îne minel mu'minîne fissedeqat Ew kesên ku ew kesên ku yelmîzûne el-mutewwi'îne min el-mu'minîn ezmanê xwe dirêj dikin derheqê derheqê we de diştexilin derheqê kê de? Mu'minan de. Ew kesên ku ezmanê xwe dirêj dikin derheqê mu'minan de û derheqê mu'minan de diştexilin vêca çi diştexilin? Fi sedeqat. Yanî bara bara sedeqa de, bara xêrkirinê de wellezîne la yecîdûne îlla cuhdehûm. Vêca derheqê wa kesên ku qeder taqeta xwe anîn de diştexilin. Belê melîma ayeta Quranê vêca nehsa va dike. Ew ê îşte ezabê ew hûl ye, cezayê ew hûl ye. Vêca dewam ayetê nabîje. Ha vêca ev ayeta he derheqê wa de nazil bî. Belê. Ev hedîs jî xilas. Em hate hedîsa 111ê. Em hate hedîsa 111ê. An Seîdin An Seîd ibn Abdulezîz an Rabî'ete ibn Yezîde an Ebî Îdrîs el-Xûlanî an Ebî Zerrin Cundeb ibn Cunadete an-Nebîyî sallallahu aleyhi ve selleme. Yanî seneda zincîra hedîsê dibêje, Seîdê kurê Ebdul Seîdê kurê Ebdulezîz, ewî jî ji Rebî'ê kurê Yezîd, ji ewî jî Ebû Îdrîsê Xûlanî, ew ji ewî jî ji Ebû Zerrê Ebû Zer Cundebê kurê Cunadete neqil kiriye. Wî ji wî, wî ji wî, wî ji wî heta hatî kayî ketî kitêba em bêjin Muslim de. Û lê neqil kirine An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca wî jî yanî Ebû Zerrê Cundebê kurê Cunade jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye Fîma yerwî an Rabbîhî tebareke ve teala. Vêca pêxember ji kê neqil kiriye? Pêxember ji kê neqil dike? Rabbê Teala, ji Rabbul Alemîn. Demek em em fêm dikin ku ev hedîsa he hedîsa qudsî ye. Yanî me hedîsa nebewî heye, hedîsa qudsî heye. Yanî îlham, Rabbul Alemîn wehy, îlham rêke ji pêxemberê Xwedê re, lê belê ne Quran e. Bi awayî de pêxember daye zanîn û yanî mana ji terafê ji terafê Xwedê ve ye, lê belê lafzên wê ji terafê pêxember ve ye aleyhî selat we selam fîma yerwî an Rabbîhî tebareke we teala ennehu qal Rabbul Alemîn hûlî gotiye, Ya îbadî înnî herremtu zulme ala nefsî Ey evdên me, ya îbadê me, ya evdên me, Înnî herremtu zulme ala nefsî, Me zilim ser xwe heram kiriye. Ez zilmê neheqê nekim. Me ev ji xwe qedexe kiriye. We ceeltuhu beynekum muherremen, Me ew ji hewe re jî heram kiriye. Min ser xwe heram kiriye, ez zilmê nakim îbadên xwe li mexlûqên xwe. Min zilim ji hewe re jî heram kiriye, hûn jî zilmê li hev di nekin. Fela tezalemû. Zilmê li hev nekin. Neheqê li hev nekin. Ya îbadî kullukum dallun illa men hedeytuhu festehdûnî ehdîkum. Ya îbadên me, ey evdên me, hûn hemîş rêketî, hûn nika rêya xwe sererast bikî, rêya rast û durist bibînî, illa men hedeytuhu, inciq kesê ku Min rêya rast şanî dayî, me hîdayet dayîyê, feste ew inciq rêya xwe sera rast bike, rêya rast bibîne, rast û rêya rast were. Nexwe festehdûnî ehdîkum, nexwe hîdayetê ji min bixwazin, da qena ez hîdayetê bikim nesîbê hewe, da qena ez rêya rast şanî hewe bidim. Belê. Kullukum cai'un illa men at'amtuhu festat'imunî. Hûn hemî birçî yî, hûn nikar rizqê xwe temîn bikî, inceq kesê ku min xwarin dayîye, me zikê wî tîr têr kirî, xaric hûn hemî birçî yî, hûn bi xwe nikar rizqê xwe temîn bikî. Nexwe festat'imûnî ut'imkum. Nexwe xwarinê rizqê xwe ji min bixwazin, deqena ez rizqê hewe bidim hewe, zikê hewe têr bikim. Ya îbadî kullukum arin îlla men kesewtuhu. Hûn hemî tazî yî, inciq yê me bi cil kirî, yê min cil û cil û partal, cil û berg kirî nasîbê wî, nexwe Festeksûnî eksûkûm, nexwe cil cilaş min bixwazin ez hewe cil û bergûz bikim. Ya îbadî înnekum tuxtîûne billeylî wennehar, Ya îbadên min, ey evdên min hûn şêv û roj xeta û gunha û sûca dikî, we ene axfirû zunûbe cemî'en, ez jî gunha hemya efû dikim. Ez zatê welî me gunhê evdê xwe hemya efû dikim, nexwe festaxfîrûnî axfir lekum, nexwe bexşandinê ji min bixwazin, efwê ji min bixwazin, ez hewe efû bikim, ez hewe bixefirînim. Ya îbadî înnekum len tebluxû darrî fetedurrûnî, Ya îbadên min, ji dest hewe va nayê hûn nikarî zerarê bidî me, yanî zerara me, zerara min ji dest hewe va nayê ku hûn zerarê bidî me. Hûn nika zerarê bidî me. Welen tebluğu nef'î fetenfe'ûnî. Hûn nagihî feyda me, hûn feydê bidî me. Yanî ji dest hewa vo nayê feydedana me, hûn feydê bidî me. Yanî feyda me, hûn feydê bidî me. Yanî ne hûn karî feydê bidî me, ne hûn karî zararê bidî me. Ya îbadî, ey ya îbadên me, ey evdên me, lew enne ewwelekum we axirekum we însekum we cinnekum, heke em bêjin ewwelên hewe, pêşiyên hewe ji Adem hirva û we axirekum, paşiyên hewe heta roja qiyametê, paşiyên hewe neslên nû ka bê û cinnên însên hewe û cinnên hewe, yanî însan û cin hemî, kanu ala etqa qelbi raculin wahidin, bikevin ser Qelbê, bibin xweyê qelbê şexsek herî teqwatir. Yanî qelbê we hemû bibe weke qelbê mirovekê herî teqwadar. Ji hemî kesa teqwadartir etqa. Yanî ji hemiya teqwatir. Yanî hemî bibin yanî weke evdê min ê herî herî saleh, herî herî qenc. Ma zade zalike fî mulkî şey'en. Ev hel mulkiyeta min, hakimiyeta min, saltanata min ti tiştê zêde nake. Ti tiştên dîsa hukimdariya me, hukmê me li cihê xwe ye. Li wê tiştê lê zêde nake. Ya îbadî, lew enne ewwelekum we axirekum we însekum we cinnekum, ya îbadê me heke ewwelên hewe û axirên hewe, pêşiyên hewe û paşiyên hewe, ins, însanên hewe û cinên hewe, hemî kanû ala efcerî qelbi raculin wahidin, bibin xweyê qelbêk herî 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 nebaş, Weke qelbê hûlî nebaş, weke qelbê mirovik hûlî herî nebaş, bibin weke xwedan xwedanê qelbê yek hûlî, qelbê we hemî nebaş bibe. Ma neqesa zalike min mulkî şey'en. Ev her tiştê tinê ji hakimiyeta me, ji îqtidara me, ji saltanata me kêm nake. Hûn hemî bermilil bêyî dîsa ji hakimiyeta me nabe kêmahî. Belê, Ya îbadî, lew enne ewwelekum we axîrekum we însekum we cinnekum qamû fî saîdin wahîdin. Heke, ya îbadên me, heke ewwelên hewe û axirên hewe, cinnên hewe û însên hewe hemî li meydanê de, meydankê de kom bibin, bicevîn, bigihîn hev meydankê de, feseelûnî, vêca ji min bixwazin. Her kesê kê çi bivê ji min bixwaze, Fe'ateytu kulle însanin mes'eletehu, Vêca ez her mirovekê û tişta xwestî bidimê, ku çi xwestî ev bidimê, ma neqesa zalike mîmma indî, ev şiya li cem me kêm nake, yanî ji xezîna me nake kêmahî, îlla kema yenqusul mixyatu îza udxile fil behr. Encaq ewqa kêm dike çawa derzî em bijî li oqyanûskê, li behrek bêbeş û bêbinî derzîkê lê bê noqîkirin, tu derziyê behrê de bikî û derînî ku çi qoş behrê dikî kêmahî, ew qoş xezîna min dikî kêmahî. Yanî mîsal hûnî de dixanot yanî tu tişt xezîna me nakî kêmahî. Ya îbadî înnema hiye a'malukum uhsîha lekum. Ya îbadên min, tiştê hûn dikî, yanî ew ku dibi sebebê ceza û mukafatê, xelat û celatê emelê hewe ye. Uhsîha lekum. Ez ji hewe re hesab dikim. Ez ji hewe re hesab dikim. Thumme uweffîkum iyyaha. Piştî hingê ez mukafata wê an cezaya wê, muqabila wê ka çi be, Ew çi heq bike, ez wê, ez ê wê bê bê nuqsan bidim hewe, Femen wecede xeyren felyehmedîllaha. Heçî vêca pêşiya xwe û qenciyê û xêrê û nîmetê bibîne, bila hemdê Xwedayê xwe bike. Wemen wecede xeyre zalîke, heçî yanî kesek ji xeynî wê bibîne, fela yelûmenne îlla nefsehu, bila lûmê li nefsa xwe bike, bila nefsa xwe Yanî bîje nefsa zalim, te ev min da kirin û te ev anî pêşiya min. Rewahu Muslim. Ev hedîsa heş Îmamê Muslim hatiye neqilkirin. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine heta dersekî ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.